Дзӕуджыхъӕуы Даваторӕйы проспекты знон дзы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Раздӕры хуыйӕн фабрикӕйы бӕстыхайы газ кӕй срӕмыгъта, уый аххосӕй ӕрцыд зынгсирвӕзт. Арты ӕвзӕгтӕ апарахат сты 1500 квадратон метрыл. Бынатыл куыстой 186 адӕймаджы ӕмӕ 45 сӕрмагонд техникӕйы. Зынгсирвӕзт бахъыгдардта фӕндырты аразӕн фабрикӕ. Куыстуат архайы 1990 азӕй нырмӕ. Уыимӕ ма зынг схӕцыд сыхаг бӕстыхайыл къуымбил цӕгъдӕн цехыл дӕр. Ныр Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг хайады специалисттӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фыдбылыз уӕлдӕфы зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ нӕ ныууагъта. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаг апарахат кодта нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады пресс-службӕ. Даваторӕйы проспекты ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы уӕлдӕфы фыццаг ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй буаргъӕдты иртӕстытӕ ӕнӕзынгӕ фӕуӕлдӕр сты дыууӕ хатты.